Olu lusasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eKuland Park eRhawutini nazi eziphambili. Many of the people that are here with no form of any identification, and also here, and actually they've been taken away by SAPS. Kubanjwe ngaphi kwama-50 kumbindi wesixeko saseRhawutini ngale ntsasa kwiphulo lengqale kubemba ngaphandle abakweli ngokungekho mthethweni. Around 2.4 billion women of working age are actually not afforded equal economic opportunities. Unkosikazi Phumzile Mlambo-Ngcuka uthi lixesha lokuba ihlabathi libambisane njengokuba kubonakala iMelika ivela apho kungalindelwanga. Inzwi khwelo lityala mabandla sekhaya sondelani nela namhlanje litshoneni nezalo mandilibethe liphale. Iphulo lokunyanzeliswa komthetho kumbindi wesixeko saseRhawutini likhokelele kubanjweni kwabantu abangaphezulu kuma-50 ngale ntsasa. Eli phulo libizwa inoma kanjani manje namhlanje lijoliswe kubemba amanye amazwe abangene kweli ngongekho mthethweni nokunqanda ulwaphulo-mthetho ngokubanzi. Phakathi kwababanjwe ngabarhanelwa abafunyenwe beneziyobisi, iintambo ekrokrelwa ukuba zibiwe kwakunye nabemba semzini abangenamaxwebhu. Amagosa ezomthetho ebambisene nabokhuseleko lwabucala bebemancadanqada kumbindi wesixeko saseRhawutini. Izitalato ziye zemanxini ngethuba amagosa esixeko egcwala indawo esithi ulwaphulo-mthetho aluzokunyamezelwa. Many of the people that are here with no form of any identification, and also here, and actually they've been taken away by SAPS. They are in this, I think now we're looking at a range about 50 or something so of individuals that have been taken for the profiling. Remember, we did the same campaign 2 days ago, and we've profiled 120 people, and out of the 80, no documentation, and also those are the people that actually SAPS have been looking for. Walengingqi uthi lamaphulo anyanzelekile nanjengoko abemibeli abamthobelayo umthetho bekhala umhla nezolo ngokuba ngamaxhoba ezikrelemnqa. It's very bad, and as we speak right now, the communities, they're being robbed their walkway. As you can see, as a city, we want to renovate the paving, but we can't do anything because of it's congested. Everybody is selling illegal. Those people, they must be removed. Amagosa ezempilo nawo ebekhona esithi ivenkile ezininzi kuquka abathengisi esitalatweni abayilandeli imigaqo yezempilo. We find that most of the shops, they don't find ventilation, or they don't even comply with the environmental health standards. But what we've seen here, as we walk during this operation, we can see that most of the clothes, they are very dirty. Ewonke ibingamagosa adlule kuma-200 bebegqogqa ivenkile nezitalato bekhangela iziyobisi, impahla ethengiswayo ngokungekho mthethweni kuquka abemi basemzini abangenamaxwebhu afanelekileyo. Zizigidi ngezigidi zeerandi ezidingekayo kwisixeko saseRhawutini ukuvuselela nokuphuhlisa iihostele zaso. Ukwangoku isixeko saseRhawutini sineehostele ezili-13 ubuncinane kwaye zihlala abantu zikwizinga eliphantsi zikwimeko engancumisiyo. Izakhiwo ezibolileyo nezakhiwo ezonakeleyo neziphuphumalayo bubuninzi babantu nezingakhathalelwanga. Ezi zimeko zokuhlala kwabantu kwezi hostela kwaye bona bafuna ukuyitshintsha le meko. Sifisa kushintshwe into kube kushintshwe kuba ama-units sonke ashintshwe into kube ngama-family units. Sijabulile siphila kabi emphakathini, amanzi ayageleza edradini, amaswirichi ayaqhuma everyday, asinasiyuwa eright, izindlu asinazo kugcwele imkhukhu kakhulu la ehostela ofithi kudala ubugebengu. Umlungisi Sithole oneminyaka engama-30 ubudala kwaKwaZulu Natal waba ngumhlali wehostel yaseDube ngonyaka ka-2019 kwaye uthi imeko azibhaqa ekuyo inzima kodwa ingxaki kukuba akanayo indlela yokuba nemali ukuba ahambe kule ndawo. Ngeke uzokwazi ukuthi uyohlala elokishini. Elokishini kuyadula. Ngeke uzorenda ungaholi. Njengala nje kuleni lehlala izindle eziningi zimoshakele nala singakujabulela nje ukuthi sikwazi ukuthi besilungisele. Isixeko saseRhawutini sithi kusaqhutywa izicwangciso zokuphuhliswa kwakhona kwezi hostel ezili-13 neziphansi kwesixeko kodwa nangona kunjalo ukuzilungisa kuzibalula. Ama hostel njengoba babone kule condition ekuyona kunalezi zindle zayikhandiwe futhi
abantu bagcina bangangenanga kuzona ingoba uhulumeni akazayinikeza ithuba lokuxoxisana nabaholi nabahlali basemahostela so wafika wayikhanda izindlu delivery project abantu ababengayidingi ngaleso sikhathi leso. Urhulumente naye uphefumle ngoku. We have an end goal, and that end goal as human settlements is that South Africans must live in decent accommodation, which gives you dignity, which is close to work or other amenities like school, hospitals, economic activity. But there must not be a very big difference between those that have and have not. Ngelixa lukhula uxinzelelo lokuba lupapasho uluhlu lwabantu abafunyaniswe begile umthetho ngokwezesondo, iinkcukacha zophando lwenziwe eGauteng zibonisa ukuba sezantsi kwezinga lokufunyaniswa bophule umthetho abancikivi bezesondo, nto leyo ingathetha ukuba uluhlu lukazolonga lichaneka ncam. Uphando lwe-Teddy Bear Foundation lubonisa ukuba kumyinge wesine ekhulwini kuphela abafunyaniswe benetyala ezesondo bexovule amalungelo abantwana. Uphando lwe-Teddy Bear Foundation lubonisa ukuba kumatyala 5,385 okuxhatshazwa kwabantwana abikwe emapoliseni eGauteng zekamva abikwa kuyo i-Teddy Bear Foundation phakathi konyaka ka-2019 nalo nyaka yi-4% kuphela efunyaniswe inetyala. I think what you need to also understand that if we look at the desk literature review that we did, we found that about 6 to 7% of reported cases lead to convictions across the country as well. So this is not far-fetched from the national outcomes. Kulamatyala 5,385 kwaye 514 zarhoxiswa izimangalo kwaye zininzi izizathu ezikhokelele kwezi meko kuquka namakhwiniba kwinkqubo yengalo yomthetho. To just look at the extent of the trauma, the deep psychological wounds that these victims of child abuse are enduring, and each time they have to go to court, it all surfaces, they have these flashbacks and of course it becomes very painful for them. And only to be told the case has been postponed for reasons. I-Teddy Bear Foundation ithi lubalulekile luluhlu lwezidlwengu nabancikivu ngelokukhusela abo bangamaxhoba kodwa ithi kusafuneka kuthethathethwane ngamandla kucwangciswe ukupapashwa koluluhlu. Umphathi wezamandla nombane uGqirha Nkosazana Ramokgopa uthi kwezi veki zizayo uceba ukutyelela ezinye zezikhululo ze-Eskom kwilinge lokuqubisana nengxaki kacimicimi wombane. Ucimicimi wayanyaniswa nelahleko ye-2,700 megawatts kwimveliso yombane kwizikhululo iKusile neKubek. Umphathiswa wezamandla nombane uthi ingxaki exhalabisayo kwizikhululo zemveliso yombane ukuba ukhuthiswana nayo ngongxamo ingabuyisela ilizwe emva kucimicimi wexesha elide. We know that we've got both the capacity and the faculties to resolve this question, this problem that is we are confronted with, and I'm confident we'll do that. But now we are going through very turbulent waters, adverse headwinds. I can tell you a significant number of these, nothing to do with the technical issues, the issues as Matimba and Letabo. Usihlalo webhodi ye-Eskom uthi baxhalabile kuqhwalela kwezinye zezikhululo zamandla. We've got a committee of the board called the Business Operation Performance Committee, led largely by engineers, and also we've got a number of accountants in that committee. It is the committee that is going to be helping us to look at all of these incidences. Lenkampani ivelisa umbane ithi ithe gqolo ukukhusela amaziko ayo kwimeko ezimbi zemozulu ezinokuba nobungozi. Sihlabelele mgamane ndaba zethu amajantliziyo yasetyhini anti uluntu ludinga ukuzala amanyathelo okuthintela impatho gadalala isekelezelwe kwisini. Ukuvakaliswe kumsitho wokuphawula usuku lwehlabathi lokuqaphela abasetyhini nobusindleko ngurhulumente waseMpuma Koloni eBhisho.
Iziganeko zobundlobongela ngakumanina zivamile eMpuma Koloni. Abathatha inxaxheba kule ndibano bamemelela intsebenziswano ukulwa lo mkhuba wempatho gadalala ngakumanina. Kufuneka thina sibe siyaphakama ngeenyawo sisithi phantsi ngokuxhatshazwa komama, whether kuxhatshazwa ngokwesondo, ngokwengqondo, nokuphina kuxhaphazwa kufuneka kureportiwe. Now uqala phi xa ungumntu ongumama kwalapha ekuhlaleni, because apha ekuhlaleni kufanele uba zonke indawo zokuhlala zikhona into ezibizwa uba zii-CPF, ii-police forums ezigade inhlala kahle yabantu apha ekuhlaleni. Kumemelelwa amadoda ukuba athabathe inxaxheba ekulweni umkhuba wokuxhaphazwa kwamanina. Ukuze koliwe udlame makusetyenziswane ngomama kunye notata, ukuze notata babe zee-role models kubafana abancinci bangakhuli bebukela le mizekelo yokubethwa kwabantu abangomama notata. Urhulumente waseMpuma Koloni uthi kudingeka amaphulo amaninzi okuphuhlisa amanina. Ukuze oomama bakhululeke mabanikwe amalungelo abo namagunya abo ekuhlaleni, ekuphileni, eburhulumenteni nasemisebenzini kabalala. Abantu abangomama banezakhono zokuphatha, banezakhono zokukhokela. Abantu abangomama bayafana nabantu abangotata. Umgaqo-seko weli lizwe uqinisekisa loo nto. Mabuyane ukwanike imbeko kutshantliziyo uPamela Mabini nodutyulwe wasweleka ngakwikhaya lakhe eGqeberha ngolwesihlanu. Ndinguluba balotata kwiindaba ze-SABC ndiseBhisho. Ukanti olusuku lubhiyozelwe nakumbutho wesizwe iThabo Mbeki Foundation. Ixhomise amaxhala imeko yokuba amanina esanda kuvumeleka ekuvuleni i-akhawunti yebhanka ngaphandle kokubandakanya abayeni babo. Le yeminye yemiba eluthotho eyenze umphicothi-zincwadi weli jikelele agxininise ukuba ifuthe lokubandakanyeka kwamanina alimelanga kuba nempembelelo emakhayeni nje kuphela, koko limele ukuvakala kwisizwe nakwihlabathi liphela, nto nje inkqubo yezoqoqosho isawafulathela amanina kwizigqibo ezingundoqo. Financial exclusion is still a reality that women face in their daily lives. Half of the world's population is female, and more than half of them are disadvantaged and marginalized. Siqada eMelika kuqatshelwa lo mhla wamanina. Unobhala jikelele wezizwe ezimanyeneyo ubalule inkxalabo ezisathwaxa amanina neentsapho zawo kwihlabathi jikelele, ekhankanya imo yentlalo emaxongo, ubundlobongela nemirholo engaphantsi kweyamadoda. Every 10 minutes a woman is killed by her partner or a family member. Less than 2/3 of women worldwide participate in the labor market, and those who do earn far less than men. Kananjalo uPhumzile Mlambo Ncuka ubalule imigaqo-nkqubo yeMelika erhuqela eludakeni ubunkokheli kumanina weli. American policies as they stand now, as we see them with this new administration, are actually going to take away the gains that we have achieved as women. Gama okaMbeki ukwavakalise uchulumanco lokuphumelela komongameli olinina eNamibia, ebalula oko njengembali edandalazisa amandla kumanina njengafana nqwana kumadoda asemagunyeni olawulo. Very happy that first of all SWAPO nominated her as your presidential candidate, and indeed that she then won the election. And very, very, very pleased that indeed the courts, when the matter was challenged, the courts have decided that she was properly elected. Ukanti ke okaMbeki ukwaphefumle namayela nengqiniseko anayo yokuba xa eli linothi linqobanise intloko kwakho neMelika ngokuphathelene nemiba yokungaboni ngasonye, noko singakho isisombululo nanjengoko eli linomzila wobudlelwane neMelika. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Usomashishini waseKurumane uphumelele idabi lezomthetho emangalele umasipala waseGasigonyane. Ngokwamaxwebhu enkundla lo masipala usilela ukunika ishishini lakhe inkqubo yogutyulo lwelindle susela ngo-2022. Oku kukhokelele kubeni aphulukane neshishini lakhe lendawo yokulala iBnB ukutsho.
Weshishino neminyaka engama-43 Mosetsana Kgape Morubisi umangalele umasipala iGasekgonyana ngokuphansi ukumnika inkquba nokuyisebenzisa yelindle kwindawo eshishina ngokunika uluntu indawo yokulala nokutya iBNB ngabula makhumsha. Nangona wayesehlawule yonke imali yelishishini, Morubisi uthi nangona kunjalo behlawuliswa indleko zenkonzo zikamasipala. I want my BNB guest house here. So I can't do anything because they failed to give me the sewer line. And it's affecting us. Morubisi nongumama wabantwana ababini uthi le BNB phela kwendlela bezenzela ngayo ingeniso. Kungoku nje ulahlekelwe into yonke ngonganikwa nkqubo yogutyulo lwelindle ngumasipala. Uthi le meko yokungabikho nkqubo yogutyulo lwelindle imbalekisele ngabantu ebebefuna ukuhlala kwiBNB yakhe. Postponed to 9 January. They didn't show what, then the magistrate gave them the court order for them to come and fix the line within 30 days. Masipala uthi usenza kuqwalasela umyalelo wenkundla. The municipal team went on site. They went on site with the relevant machine, the machine that will give you the levels in terms of the pipes. Because remember, we don't install the connection, we just show you the connection point, the nearest connection point. Morubisi umemelele kwi-ofisi yenkulu baphathiswa yephondo eMntla Koloni kwiSalga nakwikomishoni yamalungelo oluntu kuba zingenelele kule meko. Abazali kwisikolo esikhethekileyo isilindo kuhle eMangweni eMpumalanga bonwabanga kwaphela imeko yesikolo. Esi sikolo sinabafundi abangama-241 kwaye 115 kubo bahlala ehostele. Abazali batyhola isebe lezemfundo ngokungasikhathaleli esi sikolo. Isikolo sabakhubazekileyo abangevayo abangakwazi ukuthetha kuquka nabo bangaboniyo kodwa indawo abahlala kuyo ayinikisi mdla. Eliziko likwimeko embi kwaye abahlali nabazali abonelanga kwaphela ile meko babongoza isebe lezemfundo ukuba lingenelele. The building is not in the good condition, the toilet is not in the good condition, even the showers, even the roofing, so even the wash bay is not in the good condition, so we asked the department to fix this school with immediate effect. Njengokuba bunyuka rhoqo ubuqhelemnqa kumaqonga e-internet, iGoogle Cloud inikezela ngoqeqesho lokuzikhusela kobuqhelemnqa. Ukanti ke njengesiqhelo sina intatheli ezobuchwepheshe usandile ehlanganisa kumngambazisa ngalo mba. Masikwamkele Mqadi Khawutsho, intoni iGoogle Cloud? So iGoogle Cloud ikhampani yeGoogle. Badibene ke noNemisa. uNemisa abantu abaninzi ke bazawuyazi ukuthi i-institution ka-government eqeqesha abantwana kwinto ezidibene ne-telecommunications. Abantu abaninzi bazawuyazi ke ukuthi i-based apha e-SABC kule nto siyitshoyo sisithi ke institution ka-government. Okokuqala nje Bhele, i-cyber security okanye i-cyber crime iyenyuka kakhulu Bhele. Yenyuswa kukuba iikhampani ezininzi azinabo ubuxhakaxhaka zokuthi bazikhusele ekutheni banga-athekwa zii-cyber criminals. Ubunzima ezithi zidibane nabo ke ezi companies kukuba ezi cyber criminals azibikho eSouth Africa. Yiyo nto leyo yenze ukuthi kube nzima ukuthi mazifumaneke. I-90% yee-companies ezikhona apha eSouth Africa ke ziye zangamaxhoba kule cyber crime. Yenza loo nto ke ukuthi lezi careers zinyuke kwi-cyber security. I-City of Johannesburg ngo-2019 nayo ke yaba lixhoba kule cyber crime. Abantu abaninzi ke ku-social media ngakumbi ku-Facebook babuzile ke ngakumbi abo bangabalandeli bendaba zesiXhosa abafana no-Annelisa Nqatha besithi zithini i-requirements kwaye izawuphelelwa nini. I-requirements ke azikho, into ethetha ukuthi akukho sidingo soba ube nayo nayiphi na i-qualification. Into yenzayo uya-aplya wenza le nto kuthiwa i-psychometric test and then ke ngoku i-applications Bhele zizawuvala ngomhla we-15 kule nyanga imiyo. Uba unomdla ke ungumntana uselula ongekho ngapha kwiminyaka eyi-35 ungaya kwi-page kaSandile Hlangani, Sandile Hlangani nakweyiphi na i-social media platform ngakumbi kuFacebook. Sibaba ngazibeni ncweni.
Umbutho ongenza inzuzo iHope for Kids eGqeberha eMpuma Koloni ubambe itumente yebhola yomnyanzi echwayitisa abantwana bengingqi ezihlelelekileyo. Kule tumente abasisana bagudlene ngamagxalaba nosaziwayo kwezomnyazi njengoZanele Mdodana nabanye. Kukujululwa isakhono ngamanye amaxesha singahoywanga, ungabikho ziseko ezisemgangathweni uchaphazela impumelelo yomdlalo. Lo ngumsebenzi letumente ezithwalise wona ukususa imingeni endleleni abadlali. Sifuna ukhetha i-dream team yaselokishini. Le dream team sifuna iyo computer nezikolo zabelungu zalapha eBhayi zabelungu. Ngamaqela ngama-98 akhuphisana kule tumente aphuma kwiilokishi. Mnandi uba lapha and mna into endibawela uyibona kukuba itimu yam iphumelele. I-dream yam ke I wish to play SA. That's my dream. Isikolo samabanga aphakamileyo ePearson High Gqeberha sithathe inxaxheba sibandakanye nabathathi inxaxheba bale tumente ukufundisa nokukhangela izakhono zangomso. I think it's good because there's umpires that know the rules that are gonna, and there's teams playing here that do understand, but also they're gonna teach the others, and stuff you learn here you're never gonna forget. Badlali bavuyele ukufumana uncedo kwaba sele buphumelele kulo mdlalo. And I think a tournament like this is going to unearth a lot of talent, and it's going to show us, there is talent that needs to be nurtured. Ndingulerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Ezangomzozi ngesizulu makube Chosibele.